Iniciamos porque el Valle del Cauca está en alerta por las fuertes lluvias de los últimos días. En Buenaventura ya hay más de 6.000 familias afectadas y en Dagua más de 1.300. Los ríos Naya, Yurumanguí, San Juan, Calima, Raposo, Cajambre, Anchicayá, Dagua y Mallorquín han aumentado sus niveles debido a las fuertes lluvias que se han presentado en el distrito de Buenaventura y en su zona rural en los últimos días, afectando viviendas y cultivos de pan coger. Para sobrellevar la emergencia llegaron a las zonas afectadas funcionarios de la Unidad Nacional de Gestión del Riesgo en compañía del departamento, donde se evaluaron los daños especialmente en los puntos críticos del río Dagua. En nuestra emisión central de Telepacífico Noticias a las 8:05 de la noche les tenemos los detalles de esta emergencia que sucede en el departamento del Valle del Cauca.